renovar la esperanza, es tiempo de vivir el milagro, es tiempo de Dios, es tiempo de santos. Venía la fogata de la fe, venía el San Juanazo. Juegos tradicionales, cambá con casamiento, con guay, toda la diversión. Festival con bandas en vivo, feria popular y comidas típicas. Bautismos populares, misa y mesa. Misa con el obispo, comunión y confirmación de adultos. Es el sábado 27 de junio. Es en el Polideportivo San José, en Crovara y Cátulo Castillo. Es San Juanazo.